PDP as Wiki Blas Secondos led NWC Vows not to allow anyone kill opposition party says River PDP defectors are new facts Challenges worry to honor Rev's invitation You are listening to Independent TV7 Kindly subscribe to our YouTube channel as we give you more updates, more news as to come the crisis in the people's democratic party pdp blew up open on friday after governor yanso wiki of river state castigated the uche secondos-led national working committee for allegedly deepening the cracks in the party Wike, who was the chief sponsor of secondos for the position was particularly hurt. that the nwc was sowing seeds of dispute among pdp governors and jupiterdising the party's chances ahead of the 2023 presidential race. the governor also spoke on the controversy over President Muhammadu Buharis invitation by the House of representatives to come and address it on Nigerian security challenge he said the president's integrity would be at stake if he failed to honour the invitation wike according to his special assistant on media kelvin ebiri fielded questions on a live television programme in port harcourt pdp ought to have harvested from di inefficiency of di apc from di misadministration of di apc ebiri quoted di govnor as saying continuing wike said ordinarily dat is what opposition party ought to do if you ask me are nigerians waiting for a change yes if you ask me as a member of pdp am i ready to support pdp to take over he said yes but if you ask me currently as it is is the leadership of the party willing for us to harvest this opportunity for a change i will say no he said that instead of focusing on strategies on how to take advantage of the alleged growing dis disenchantment with the apc government the pdp-nwc was busy creating crisis among governors using two former governors of imo and cross river states and a present senator from benue state his words says an opposition party that ought to be united to work to take over the affairs of gov government because people are waiting for this opportunity but the current leadership of nwc is not prepared for that rather what they have done is to constitute some people to sow a seed of dispute among governors for their own selfish interests and that will be mirand that will consume them. di the govnor said e lack di ability to defer to di apc or any oda political party and would continue to fight for di survival of di pdp and will not allow anybody to kill di pdp. They have, they have capacity to move to apc i don't and i cannot move to apc so anybody that tries to do something to destroy pdp i will not allow you anybody that i see that has the trait to destroy the pdp i will not allow it. e described as disenjanous di decision of di nwc to jeson di recommendations of benue state govnor samuel otom led committee set up to reconcile di party in niger and plateau state because of its nested interests in niger wike said the nwc as currently constituted was mainly interested in maintaining current structure of the party to remain in power and not to win the two thousand and twenty-three election the present national working committee is not interested or doing anything to take over the reams of government in twenty twenty three when you, your interest is to remain in power you are no longer interested in winning elections e said on di invitation of di president by di house of representatives; e said di level of insecurity particularly in borno state and oda parts of di kontri ought to have impelled president buhari to keep his promise to, of honouring di invitation he said the apc controlled national assembly moved the motion to invite di president to address dem on measures being taken to tackle and end di spade of violent killings and insecurity in borno state. wike said it was wrong for the minister of justice and attorney general of di federation to subject di invitation to legal interpretation instead of protecting di integrity of di president. e said there is insecurity people are dying you don't go by legal approach to solve that problem if mr president had given the assurance saying my integrity is at stake therefore i will go that decision was not taken without taking or talking false to his inner cabinet its not a question-and-answer session you go with a brief to address the congress to say and see where it was when he came see where we are today yes we have not achieved what we ought to have achieved but what we require from everyone is cooperation. for me i think this is not the period to be legalistic this is the period every nigerian should be concerned about what is happening. just this morning i heard that sixteen people were killed on abuja kaduna road yesterday. look at di laws of life in borno state senate has said look mr president relieve all service chiefs which means they are concerned about di security situation in di kontri wike said if, were, if he were the attorney general of the federation he would have advised the president privately and urge him to write a letter to the house of representatives that he would come at a later date because of the exigencies of his office asked what he ought. Was di solution to di security and insecurity in di kontri Wike recommended the creation of unemployment opportunities for youth and a drastic change to operational system of policing in di country. E insisted that di states must be allowed to get involved in community policing govnor wike also on friday dismiss two former People, peoples democratic party members john basler and michael west who recently defected to the all progressives congress apc in the state as political newfights he said the two defectors who served as commissioners in his cabinet during his first tenure became disgranted because e did not retain them the governor said on a live television program in portugal that the decision of barzaa and west to leave for the apc was of no political consequence because they were politically irrelevant he said. what are the qualities of people that defected the two people michael west and john barzaa. Who knew them in my cabinet? Have you ever heard them speak on behalf of PDP before? Have you ever heard them speak on behalf of our administration? You knew the position of Chidi Lord when he was in APC. Asked the former Commissioner of Transport, Michael West. He contested PDP primaries with me and got only three votes. But because of politics of carrying everybody along and the money he spent, I decided to accommodate him. He was Commissioner for Transport. Ask him his contribution to the administration. you are lis ten ing to independent tv7 the governor in a statement signed by his special assistant media calvin de biri explained that during his first tenure he almost sacked west as a commissioner for, 13 for taking 13 luxury buses belonging to state government to calabar for a spiritual programme he said i called the commissioner for transport and asked him of his whereabout he told me he was in calabar to see his father di olumba olumba this is what uh, the article talks about you are lis ten to independent tv7 don't forget to suscribe to our youtube channel and don't forget to share this news so that others can also benefit from this article. i will continue by saying i was surprised and said you took our thirteen buses to calabar without permission that week day challenging the commissioner i would have, have sacked him that day pipo prevail on me to manage him till after the election i manage him till the end of my first termum you expect me to bring this kind of person into my cabinet the governor said the reason given by west for his resignation from the pdp was that he was not allowed to head his ward executive committee of the party. thank you for lis ten ing and god bless you.